Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, heyrðu, þá komið að, hvað segja, íþróttum hér við Rauðaborðið. Samt ekki kannski alveg þannig, íþróttir og samfélag. Hann hingað komin, hann Brynjar Karl Sigurðsson sem körfuboltaþjálfari í kvenna körfuboltaliðinu Aþenu, eða stúlkna liðinu Aþenu, hvað myndir þú segja? Já, eins og er, stúlkur. Það var gerð heimildamynd ykkur fyrir síðan sem að margi sáu, ég hækkum ránna. Það tölur umræðu þá mynd á síðum tíma. Og voru átök í kringum hérna félagi þá. Ekki beint félagi þá sko. Þá vorum við í öðrum klúb sem er síðan stofnaður þegar að hérna stelpurnar droppa medaljónum. Og minnir að já, heimildamyndin endar á því. Að þá er að þeirna stofnuð. En þegar hún er sýnd að þá er búið að stofna þeirna. Myndin já, er þá voru í Nei, það var fyrst var í Garðabænum, svo var það í Stjörnunni, svo var það í IR og svo sem sagt 2019, 19. júni 2019, þá er sem sagt Aþena stofnuð og myndin er svo frumsýnd einhvern tímann í febrúar, mars 2021 og þá var klúbunum búin að vera í gangi í tvö ár. Og þá byrjuðu upp á Kjalanesi? Já, við vorum reyndar að reyna að koma okkur í, strax upp í Breiðholt. Já, en þeir eru komið þangað núna. Já. Og það er eiginlega tilefni til þess að ég fekk þig hingað. Af því að við erum svolítið núna undanfærið verið að ræða innflytjendamál af svona skiljanum ástöðum, að mikið hlíti kringu það í umræðinni. Og svo höfum við líka rætt svolítið Breiðholtið, af því að Breiðholtið er svona samfélag sem er í miklu breytingum. Þetta er nú stofni til Efra Breiðholtið allavega er. Stofnið til svona frekar, svona láttekju hverfi, fellakverfið var þannig líka. En síðan á svona undanfundum árum að þá hefur þetta orðið það hverfi í bænum, það sem eru flestir innflytjendur sem búðar. Og þegar ég heyrði að þú værir komin þangað upp í Breiðholt með þetta starf sem þið eru með, að fá ungar stúlkur til að spila körfubolta og bæta líf þeirra og persónuleika með körfubolta, þú er trúið því. Alveg 100%, já. Það mér langar bara að fá söguna frá þér, hvernig gengið að vera upp í Breiðholti? Já, þetta er búið að vera alveg bara ótrúlegt ferðalag að standa í þessu, sko. Og kannski bara svona tengi ekki okkar við Breiðholti byrjar náttúrulega bara vegna þess að þú veist, ég hérna með hópa af stelpum sem eru bara eða svona nett á rakhólum fyrir það eitt að ég ætla að þjálfa stelpur bara eins og ég hefði alltaf þjálfa stráka. Og það er eitthvað svona félagslegt taumhald sko, sem segir til það, mjög óformlegt samt, sko, sem segir til það hvernig á að koma fram í stelpur. En, þú veist, ég og dóttur sem sagt á þessum aldri og ég var hættur að þjálfa sjálfur og svo þegar ég fer svona eiginlega bara, og ég skammast mér fyrir það, sko, að hérna, að svona rýna svolítið inn í þetta, bara svona hvaða biði hennar. Og það var ekki fögur sjón. Og ég held hérna að þjálfara námskeið sem var svona gert svona til þess að virkja fleiri konur. Og ég var kannski aðlega að gera þetta bara fyrir mig langaði bara svolítið að heyra og finna stemninguna hvernig þetta var stelpur minn. Og þetta er sko þegar þeir eru mjög ungar. Og þá fæ ég náttúrulega fullt að stelpur sem þau verið að spila til dæmis inn í hreyfinguna svona, og þá vilja þær meina það að sé rosa mikið lítils virðing sko, og hún er svolítið bara bleitant, þetta er bara in your face og mikið og mjög algengt alls konar svona kynferðslegt áreitni og slíki hlutir Þetta séu svona leikfung kallana og þeir séu inn í heimi kallana að þeir séu kallaðir kallar ekki ekta Já, bara algjörlega og hérna, og sögurnar sem ég var að fá, og það sem að ég, ég verandi bara hérna, alfa kall og alfa hundur sjálfur, einhvern veginn hugsa, og var samt alltaf að velta fyrir mér, hvað mér fannst þær vera illa valdeldar til að takast á þessu. Þannig ég bara horfi á dóttu mín og ég hugsa bara svona, wow, þetta er frábært tækifæri fyrir hana bara til þess að
svona styrkja sína skapgerði gegnum það sko bæði það að takast á við þetta sjálf, þú veist, og byggja hana upp til þess að vera síðan bara einhver sem getur gert eitthvað í þessu, þess að mikið að þessum gaurum sem stundu einhvers konar áreitni voru bara algjör lúðar sem hefðu aldrei nokkuð tíma fengið tækifæri sko kalla megin og koma þá konu megin og þar verið standardin vera miklu minni og þeir fengu kreditið miklu fyrr og mér fannst þetta eiginlega svona pingu umkunnavert sko. Og hvað voru þeir að gera? Þjálfa og svona? Já, þú veist, það var, rosa mikið eitthvað verið að senda ykkur skilaboð, það voru dómarar sem voru að reyna við stelpurnar, þú veist, það voru hérna lokahóf, það sem var verið að býna að stíga í vangu við þær og bara svona, já, bara svona mjög ósæmileg og það sem að, sko, og ég hugsaði alltaf með mér, sko, ef að dóttir mín lendir í þessu, þá myndi ég eiginlega vilja að hún geti bara jarðað þetta á staðnum og bara dílað við þetta, en það sem að mér fannst svo skrítið var einhvern veginn hvað stelpurnar leið eins og þær voru valdlausar og gæti ekki tæklað þetta af því að þá myndi þær hugsalega missa einhverjum tækifærum að þetta var svo valdamiklir gæjar sem að gerðu þetta. Og það var miklu meira, sko, mér fannst vandamálið vera miklu meira hvað stelpurnar voru litlar í sér heldur en hvað þessi kallar voru ágengir. Einhver myndi segja, sko, vandamálið eru náttúrulega kallanir. Þannig var ekki nær að sko, sjálfa þá, þannig að þeir varu kannski líkar í konunum og hætta þessari aggresjón sinni. Jú, en í staðið fyrir að fara herrleifin að vína og breyta stelpunum í brimvarðastráka. Jú, en þegar maður er í einhverju svona pælingum og ég meina hugsa þetta bara að þú værir með dóttir þína, sko, að þá maður að velta því fyrir sér, sko, hver er áhrifahringur minn í raun og veru? Jú. Ég get ekkit farið þarna út og breytt einhverjum predator sko þau mun alltaf, það verður orðna, það er mjög útopísk pæling Ég myndi segja að þú bara er svona ábyrgð á því sem svona fyrirmynd í kallakultúr að vera fyrirmynd fyrir drengina þannig að þeir hægði sér ekki svona Ég get ekki tekið verið svarhæfur fyrir sko einhverja þessa gaura sem að stundu þetta ég veit ekki hvernig Þú ætti bara að verja stelpunar Já sko allavega það þarf að taka þetta frá bráðum punktum og þetta er bara góður punktur hjá þér vegna þess að það sem við gerðum síðan fyrir tveimur árum síðan er það að við tókum þrjú atriði það sem að var fyrirrandi landsliðsþjálfari sem að var með mjög gróft áreiti á einhverju undir áhrifum sko við tvo landsliðsmenn sína og það vill hann til að ein af þeim konum sem þá var sko 18 eða 19 ára gömul er þá orðin 31 árs gömul og allt í enn á þessi þjálfari að vera að vinna fyrir sko sambandið aftur og svo voru fleiri atriði sem við tókum að ég og við stóðum fyrir því að gera vídeo þar sem að þetta var bara exposað þetta var bara færið í gegnum þetta þannig í raun og veru sko að því að ef ég er besta fyrirmyndin sem stelpurnar hafa í því að takast á þetta þá er það ekki nógu gott af því að þær tengja miklu betur við sko kvenmenn og það hefði verið miklu betra eða hefði verið konurnar sjálfar sem hefði sem sagt, tekið þennan fæt og verið þá fyrirmynd fyrir sko stelpurnar í þessu Þannig að við ákvaðum í raun og veru að kalla þetta út og eiginlega allt í einu þegar þeir voru svona komnar á þannan aldur svona 14-15 ára og okkur fannst svona tímabært að þær sæju bara hvernig þú síðan bara vekur athygli á þessu og ert ekki codependent í þessum kútur. Þannig að við gerðum það. Og það er bara, ég held að það átti sig á því, menn ef það lenda í þessu, þá ég held að vita alveg, þú veist, hvernig það virkar og þetta er pingu prósesskilur að færa í gegnum þetta, því að það er sjokk í samfélaginu einhvern smá tíma og svo koma alls konar raddir og einhverju segja, já, þú veist, hver er fóturinn fyrir þessu og svo framvist, þetta voru undir allt case sem að við vissum að voru rétt, sko. En svo fer ég náttúrulega bara aftur í það einmitt að bara byggja hérna, stelpunar upp að því að það er í raun og veru eini áhrifahringurinn. Svo náttúrulega, þú veist, ef að svona hlutir halda áfram að gerast, þá myndi ég miklu frekar styðja stelpunar í því í raun og veru að takast á við þetta. Sko það að ég sé síðan fyrirmynd fyrir aðra karla er náttúrulega bara sjálfsagt og auðvitað á ég að gera það. En ég meina, ég veit ekkert hvað gerir það verkum með einhver gaurir lítill í sér og líður eins og hann þurfi einhvern veginn að finna til máttsins og megin með því að
þú veist, árita einhverja konu, sko. Ég, en mér finnst hérna, mér svona líður eins og mikið að þessari baráttu, hún hafi definitely skila sér, en það var rosa áhugavert að finna samt það eins og til dæmis inn í körfuboltahreyfingunni og allt þetta, hvað menn voru ekki tilbúnir að óna þetta þar. Og það er náttúrulega, það er ekki mikið fyrirmynd í því, sko. Já, stelpurnar ungar voru svolítið í, svona í frontinum á baráttu, í myndinu á sömuleiti fjallan og það, mm-hmm. en að þú talar að þau droppað medaljunum í lokin. Mm-hmm. Hvernig, hérna, baráttu leikur fólk heimsum hætti og þú bendir á að hún hættir ekki endilega, það er ekki allt eins og í amerískum bíómyndum að þeirra baráttan er búin. Standaldur upp og klappa í lokin. Það er ekki þessi. Það heldur áfram, en að þessi hópur sem stóð í þessu mm-hmm. í samtakamætti sinum mm-hmm. og að mörguleiti áhugavert að fylgjast með þessu ég, hérna, fyrir fólk sem eru áhuga baráttu þá hvernig fólk til þess að horfa á þessa mynd Hvernig farnaðist þeim síðan, Stelpan? Sko, það fer að koma tími til þess að gera þetta upp sko, af því að það sem náttúrulega gerist það að þegar að þessi hópur droppar, að þá verður algjörð svona 50-50 skil á þessu. Mm. Og það eru raunverulega bara foreldrarnir, sko. Það eru bara ákveðnar fjölskyldur sem að hérna studdu stelpurnar í þessu og svo var ákveðin annar hópur sem eru raunverulega bara dregur þær út úr baráttunum með skömm. Og þetta var eitthvað sem ég átti aldrei von á, vegna þess að það vissu allir að stelpurnar voru aldar upp í alveg gríðalega krítisku umhverfi. Og bara svo það komi skýrst fram að þá hef ég mjög takmarkaðan áhuga á íþróttagreininni sjálfri, sko. Ég er stundum að velta fyrir mér, sko. Hvað er þetta? Þú búin að vera í honum meiri hlutan af... Já, ég veit það. Og ég var hættur, sko. Því að það sem ég er að gera er að, hérna, ég ætla mér alltaf að vera bara besti þjálfari í heimi og svo er ég komin á einhvern stað, sko, þar sem að, hérna, ég er bara farin að nutta öxlum við bestu þjálfara sem að í raun og veru margir hverjir voru bara einhverjum svona menisterar í svona atvinnumannaliðum erlendis og ég er bara með óbræði munninum af þessum heimi, sko, og það er birt rosalega svona einhver svona glansmyndum, rosalega karakter en það veður allt í spillingu, græki og bara svona dysfunction, sko, og tráma og ég til dæmis bara mér fyndist ekkit rosalega spennandi fyrir börnin mín að fara inn í þetta umhverfi nefn þú væri bara þeimun valdeld sjálf sko af því að þetta er mjög súrt umhverfi og það sem að gerast til dæmis eins og bara í bandarækjunum íþróttum sko er að allar íþróttir eins og körfubolti þetta er allt að verða svo transactional sko þetta snýst allt pening og svona gömlu gildi íþróttana þú veist, eins og við skoðum bara hérna forn grikkir sko og þessi city state sko Sparta og Athena sem að sko héldu út í íþróttum til þessi raunum verið að það væri besta leiðin til þess að efla skapgerð ungviðsinn sem að þurfti síðan að standa vörð fyrir hver svo sem gildi þessara borga voru. Og hérna, ég var einhverjum daginn að horfa á hérna mynd eftir Oliver Stone sko hérna Alexander Mikla sem að vera að gera töluvert úr sko Náttúrulega Aristóteles er svona mentorinn hans sko á andlega sviðinu og svo er hann með hérna glímuþjálfara sko og það er verið að gera svo mikið úr sko, þessu og ég einhvern veginn, það er langt séðan ég áttaði mig á því og ég hef verið að eksperimenta raunur með það hvernig þú getur notað íþróttir til þess að efla sko karakter sem er þá í raunur verið bara þú veist, huglægu styrkur, siðferðisleg, eða svona siðferðileg hérna heimspeki og leiðtogaþjálfun. Þú veist, þetta eru svona þessi þrjú pillar sem að mynda upp í skapgerðaþjálfun og það er rosa erfitt að kenna börnum til dæmis þessa hluti abstrakt. Það verður að vera eitthvað svona viðfangsefni og fyrir það finnst mér íþróttir alveg stórkostlegar, sko, þegar þú gerir þetta. Það er að segja að þegar þú getur notað þú setur rána hátt og þú segir hérna já, við ætlum að bæta okkur og það eru hérna kröfur en við ætlum að gera þetta á réttan hátt að þá held ég að þú sko miða við það í dag að þú veist börn eru ekki lengur að vinna hérna í sjáaplássum eins og þetta gerist allstaðar annars staðar og það eru hennar allstaðar verið að taka þau út úr einhverjum svona hlutum sko sem eru kannski erfiðir og eitthvað að þá hugsa ég bara að býtu hvar ætlum við að byggja til dæmis bara upp mótlæta þól. Siglu og eins og hérna finnarnir það var svo gaman því ég fór til Finnland sko, því að myndin er finnsk
og finnar státa náttúrulega einu besta menntakerfi sko ég veit ekki hvort í heiminum eða bara í Evrópu eða eitthvað og hérna og þegar finnsku fjölmiðlarnir voru að koma til mín og spyrja bara svona býtu hvað þetta og ég sagði bara þetta hérna þetta sísu og sísu svona orð yfir svona resilience og svona þetta svona inngreftrað í hérna þjóðarsálina sko í Finnlandi sísu og ég þurfti bara eitt orð ég sagði þetta bara sísu þeir bara já nú skil ég en svo kemur hérna heim og við vitum það að þú veist við búum í hérna þú veist samfélagi sem að stærir sig að því að hér frí heilbrigðisþjónusta og þú veist hér hafa flestir nóg að bíta og brenna á svona en samt þetta einhvern veginn þannig að þú veist við erum bara með þunglindi og kvíða bara einhverjum hæstu hæðum sko bara hvernig má það vera og ekki síst hjá börnum sem að líður illa og ekki síst hjá stelpum Það hérna að koma veru út Það koma mjög illa út úr þessu Eru ósáttar við sjálfa sig og eru með kvíða og þunglindi og verður líka Herðu, þetta nú svona forsagan en þú ert komin upp í Breiðholt Byrjaðar í Garðabænum Já, byrjaðum Þetta mikil allstæður Já, og ég býði náttúrulega í Garðabænum og keiri upp í Efra Breiðholt Það eru tveir heimar Já, skiptir að máli að vera í Breiðholtinu með þetta það sem að þú sko, ég er náttúrulega fellan sko. Ég er náttúrulega bjó í Rjúpufelli bara mín benska er Rjúpufellið ég bjó í Önufelli og það sem að íþróttahúsið er í dag minna, það er bara nákvæmlega sá staður sem ég lék mér mest en krakki þannig ég hef alltaf fylst rosalega vel með hverfinu og alltaf þegar ég stoppum aðeins þar að því að þú ólst upp í hverfinu og svo kemur aftur inn í hverfið já. Hvernig hefur hverfið breyst? Hérna, já, bara útlendingar og allt sem því fylgir Þessi bara búið að skipta út Já, Íslendingar á harða hlaupum út í hverjunu Vil ekki vera þar Já, og það finn ég mjög stert og eitt sem ég ætla að passa mig á að gera Hvernig finnur það? Já, ég bara að tala við hérna foreldra stúlna sem eru þarna og þau segja mér að þau segja að fara og segja mig frá öðru fólki sem að fara ég meina, ef þú ert þarna og svo þetta líka dóldi erfitt, sko þegar maður ætlar að tala hverfið og tala skólana og allt þetta ég meina, ef þú væri borgarstjóri að fara í skólana þarna, þá myndir örugglega skólastjórnendur bara reyna að sína hvað þeir eru að standa sér vel og það er engin að tala þetta eins og maður eru að upplifa þetta þannig að ég fæ svona ég fæ reyndar alltaf þau skilaboð að það sé alltaf gerast þarna borgin alltaf að tala það að nú sé alltaf gerast. Þetta bara loksins krökkuðum við þetta. Og sérstaklega fyrir kosningar og þá eru hendin einhverjum svona línuritum að þáttaka krakka þessi miklu meiri og svo frans og framins. Það var eitthvað, það voru fjárveitingar per nemenda í fellaskóla voru hækkaðar? Já, þetta snýst allt pening, sko. Og þetta snýst allt einhverjum svona materialiska hluti. Þú veist, ég er búin að fylgjast að held ég með einhverjum þremu verkefnum síðustu 20 árin, sko. Fyrsta verkefni gekk út af það að menn áttu þessu og því bara, já, þetta er útlendinga að tala ekki íslensku. Herðu, hérna, fyrsta var hérna, já, þau vit ekki af íþróttaæfingum og einhverju slíku, því að þáttakan er mjög léleg þar. Svo var það næsta bara, já, þetta, þau skilja okkur ekki. Þannig að þá fórum menn að setja upp plaggöt á einhverjum tungumálum. Svo kom inn eitthva tuff verkefni sem að mennum voru rosa frá Bretlandi sem menn voru rosa spennti fyrir og ég náði aldrei almennilega ég reyndi að kynna mér út af hvað það gekk en þú getur ekki sagt okkur hvað er tuff nei, get ekki almennilega sagt hvað það var og svo svona síðast það sem ég heyrði bara svona síðustu misserum var einhvern veginn að nú eru búin að átta sig á því hvað vandamáli er og það er það hérna útlendingarnir náttúrulega hafi ekki áhuga á sem hefðbundu greinum sem eru spilaðir hérna heima heldur hafa þær áhuga á sko kung fu og ég er ekki að grínast Það voru kung fu æfingar. Taekwondo eða ekki? Nei, kung fu, bara Bruce Lee. Og hérna, og svo var hérna bandi og eitthvað. Og svo voru þessi tíma settir inn og auðvitað mætti engin. Og menn segja, já við gerðum hérna skoðanakönnun, hvað fólki vildi. Og þetta meikar ekki alveg sens vegna þess að ef þú ferð upp í Breiðholt og spyr hvað íþróttagreinar viljið í,
sko, ég veit alveg hvernig þetta þú veist, ég hef farið til dæmis á Selfoss og Akranesa sem var ekkit rosa mikill körfubolti og var ekkit rosa mikill hefð fyrir þessu en það sem börn falla fyrir það eru bara þegar hjörtun mætast mm. það bara þegar það mætir einhver skáta höfðingi mætir einhver á, á parkettið sem sýnir þeim áhuga og byggir upp eitthvað sem að krakkarnir treysta og trúa á og finnst þau vera að bæta sig mm. og alltaf þegar að allt sem ég hef séð frá borginni gengur allt út á einhver kerfi og þetta gengur aldrei út á fólk og svo þegar við mætum að það uppbyttir, þú veist, sjálfbóðleir í bunkum, þetta raunur bara gameskip sem lendir hann upp í Austurbergi mm. að þá sko stæðsta hindrunin í sem, sem við stöndum fram í fyrir þegar við ætlum að láta þetta verkefni vaksa borgin það bara galið. Hvernig þá það hindrun? Já, sko þetta einhvernig bara þannig að hérna við byrjum strax að árangri vegna að sko sjálfur ef ég væri í stjórn fyrirtækis eða eða borgarinnar að það þætti mér alltaf rosalega gott að vita það að hér labbar einhver inn með track record og þegar minn ef ég á fjárfesta í fyrirtækinu þínu þú segir bara heyrðu við byrjum að ná árangri hérna. Mm. Þá segir þú bara ja flott heyrðu. Það er bara smá proof. Mm. Versus það að ég kom inn með einhverja svona skýjaborgir og einhverja hugmyndir. Og glæri sjó. Já, og glæri sjó. Þannig að við erum byrjuðan á árangri og ég búin að vera hlusta sem sagt á borgina, tala og lýsa þessu vandamáli sem sagt inn á milli. Svo þegar við mætum hana, og sko, og það pingu erfitt fyrir mig að tala borgina, þess að inn í borginni alveg frábært fólk. En þessu bara stillt í raun og verið þannig upp að svo þegar að þú ætlar að byrja að við ekki aðtigla á einhverju, þá erum við einingar sem tala engan veginn saman. Þú erum með einhvern stjóra yfir fasteignunum, við erum að reyna að koma okkur inn í kjallara, sko, við erum með fundi fyrir sko, krakkan okkar, mm. þetta myndi ekki líðast í Garðabænum, þetta myndi ekki líðast í KR eða IR, að það væri, ekkit, væri engin félagsstaða, bara zero félagsstaða. Á meðan sko kjallari sem stendur opinn, sem ekki til í gangi, mm. sem við búið að loka og við erum að reyna að fá svör til dæmis við því hvort við getum farið þarna niður og verið með heimanám mm. Verið með einhverja félagsaðstöðu svona fyrsta entry fyrir krakka sem að, þú veist, hafa kannski ekki áhuga íþróttanum, bara koma þeim aðna inn og við hendum þessu út og það bara þetta lendir hvergi mm. og svo þau fyrir til þessi hverfamiðstöð upp í Evrabrólti þá eru þeir til í þetta en þeir get ekki talað við sá sem séum fasteignarnar og svo þegar við förum og tölum við ETR að þá fer bara rosalega mikið ég man ekki hvað það heitir þetta það eitthvað búið að breyta nafninu á þessu þá fer bara rosalega eftir því við hvert við tölum það er mjög gott fólk þar inni sem er tilbúið í alls konar hluti en það lendir þá bara á svipuðum veggjum og við þannig að þetta bara tínist í einhverju bjúrókrasi og einhverju stjórnsýslu og ef þú ert yfirmaður mannvirkja að þá er ekkit þá ert þú bara að hugsa steinsteypu mm. og það er bara svona þessi human þáttur bara einhvern veginn skorinn í burtu og hvernig á þetta ganga og sérstaklega þú ert með þetta olnbogabarn sem þetta hverfi og ég meina þú veist við erum með einhverja skotklukkur hérna stigatöflur sem að voru bilaðar í 1.5 ár hugsaði sko við erum náttúrulega líka að reyna að fá sko stelpur bara allstaðar annað stað frá, af því að þetta snýst ekki bara Evrabrjóðaldi, þetta snýst líka bara að auka virði kvenna í íþróttum þannig að þetta í raun og veru opið fyrir alla og ef við ætlum að rekrúta einhvern inn í þetta hverfi sem nota bene ótrúlega mikilvægt vegna þess að ég held að skipti rosa miklu máli fyrir krakkana í sko í fellunum að þau blandist við Íslendinga þannig að þetta verði ekki bara svona já, þetta bara eitthvað útlendingalið mm. veist, þannig að þú ert bara strax í aðarsettur bara að þú ert komin inn í íþróttir Líka þá, mikilvægt fyrir Íslendingan að vera í samfélagi með innflytjöldum ef þau alltaf vera hæfi að lifa og starfa í líðræðslegu samfélagi í framtíðni þá verður hæfa í því emitt. Og svo erum við bara komin á einhvern stað þar sem að, þú veist, þar sem að hérna, klukkurnar eru að bila hjá okkur áttasinnum í leik Og við förum í borginu og segjum, heyrðu, þetta er bara svona lámars... Respekt. Já, bara svona lámars vinnu umhverfi, mm. en á móti kemur sko að þegar við fáum einhvern inn til okkar, það engin félagsstaðastaða, krakkarnir eru bara á ganginum, við erum með klukkur sem eru bilaðar, við erum að reyna að tryggja hérna hvort við höldum tímum gangandi og eitthvað, og það er bara, og ég held ég vita alveg akkur þetta er, sko, ég held ég vita alveg...
Já, þú veist, við erum bara einhvers konar entity sem að hérna Athena og við erum búin að vera berjast og láti okkur heyra og svona aðeins að takast á við hérna authority og menn fíla það ekkert. Þú ætlar ekki að vera ala einhverja nöðru og brjósti sem kallar allt út sem illa fer. En ekki kerfið þannig að það eru íþróttafélög upp í Breiðholti? Jú, IR er upp í Breiðholti. Svo er leiknir er bara í fótbolta? Leiknir í fótbolta. Bara stráka? Eða? Já, þetta er rosa mikið strákar. Og hérna, en sko IR er sko var hverfafélag. Þannig að IR ætti að vera að gera það sem þið eru að gera. Já, þetta gerist bara að tróða ykkur inn á svæði IR. Já, þetta gerist á þeirra vakt í raun og veru. Og ég sá tölur og ég ætla ekki að fara með það hér en sko tölurnar eru einfaldlega þannig að það er bara brot af krökkum í þessum parkettgreinum sem koma úr þessu póstnúmeri 111. En svo voru þeir með þetta íþróttahús þannig að það voru krakkar að koma úr öðrum hverfum til þess að nýta sér húsið í hverfinu þar sem engir krakkar voru að æfa. Og hver voru krakkarnir í úr Breiðholtur? Það er nefnilega málið og ég skil það að mörgu leiti þar að segja ef þú hefur ekki dug í það og þarft sko 10 sinnum meira effort til þess að ná í krakka upp í 111 heldur en nokkur staðar annar staðar. Og svo er þetta líka það, ég hef verið að fá til mín stelpur sem hafa stöðu sem sagt hælisleitenda og þú veist, held í þessu, ég fæ inn hérna krakka sjónskertur og það er enginn að pæla í því. Það er alltaf erfitt að spila körfubolta og vera alltaf að fá boltan í nefið. Og hérna, og eftir nokkra blóna sér þá fyrir við að tjekka á því, þannig að nú er krakkin allt innu komið til sjónlæknis eða auglæksis, það er vant að gleru og bara málið að fá 60.000 króna ódýrustu íþróttagleruun fyrir þann krakka og svo hafa kannski foreldrarnir sko nóg að gera og þú ert einhvern veginn að reyna að útskýra fyrir þessu fólki sko, já, við þurfum að þessi krakki þarf sérna að fara í mót þannig að sko þessi félagslega fátækt að geta ekki tekið þátt í þú veist, einhverjum Facebook-hóp og haldi sér upplýstum og allar þar ástæður sem að við höfum fyrir því að ég meina, þú veist, ég hef heyrt að fólk kemur frá okkur þjóðum þar sem að mafían stýrir íþróttarhreyfingunni og það er bara vantraust svona from the beginning, sko. Að önnur þjóðabrot eru bara með einhvers svona gildismat sem er þannig bara elstu krakkarnir, þeir eru bara að vera heima að passa meðan að sko foreldrarnir eru í þriðju vinnunni. Og svo er náttúrulega bara einhver þjóðabrot sem hugsa bara að byrja stelpur í einhverju svona íþróttagrein það sem hefur verið að hérna, auka virðið þeirra og þá að keira þar upp eitthvað er bara ekki það sem við erum að sækjast eftir. Og þá fer maður svona að spyrja sig þú veist, fyrir hvernig er maður að gera þetta og þetta er sem ég var að segja að nei upphafi, það getur verið alltaf erfitt að fá einhver svona þjóðabrot eða einhverja hópa inn og þú segir við hérna hvað viljið þið gera? Þú veist, þau vita stundum ekki hvað er best fyrir þau í þessu umhverfi. Og vita kannski ekki hvað er í bóði. Vita bara ekki hvað er í bóði og vita heldur ekki hver ávinningurinn af þessu. Og þannig að þetta verður allt dálítið flókið. En sko, það sem við þurfum í raun og veru bara að upp í Evrópabrótti, við þurfum bara fjármagn og hluti til þess að hafa fólk sem getur til dæmis verið að halda utanum þessa hópa. Þannig að ef við ætlum að taka inn flóttafólk, ef við ætlum að vera að taka inn innflytjendur, þá verðum við að vera með einhvers konar sko, ekki bara aðgerðar áallun, heldur einhver bara eitthvað aksjón í gangi sem bara og setja töluvert effort í til dæmis þetta að það sé einhvers konar innleiðing inn í þetta. Því að ég lítur unnverð á þetta þannig að félagslega fátæktin sem mér finnst vera miklu svona hún er miklu augljósar í félagslega fátæktin, hún er undan farið síðan efnislega fátæktar og þannig upplíf ég hérna eða þessa... Eða við heldurinni. Eða við heldurinni, já. En þú veist, ég meina þú kannski kemur og þú ert þarna í einhverjum, þú veist bara að skóla eins og hinni krakkarnir og það er kannski minni kröfur gerðar og það eru kannski hérna minni tækifæri og svo ferði íþróttaliði í hverfinu og það eru minni rísosar og minni kröfur. Ég meina, hvað heldur að gerist? Og þetta finnst mér vera það sem að skiptir okkar samfélag og þetta er samanefla, þetta er ástæðin fyrir því að stelpurnar þessa valdeflandi aðferði sem við erum að nota fyrir stelpurnar. Mér fannst þetta bara svín ganga upp
til dæmis fyrir þennan hóp og það skiptir einhverju máli en þess að sko veikustu það fólk sem í veikastu stöðu í samfélaginu það sem við þurfum að passa upp á að þetta fólk fái tækifæri til þess að auka virði sitt og ef það þýðir það að það þarf að gera það með 10 sinnum meira efforti þá það bara það sem þarf að gera og hérna og fólk verður bara skilja það þannig að þú ert eitthvað íþróttafélag og þú segir bara ég sit hérna bara upp um svartapétur skilur akkur ég með þetta póstnúmer af því að svo annað sem mjög áhugavert Jónan hans og heitur hérna kannski svo annað sem líka mjög áhugavert í þessu öllu saman það það að það einka leyfis varin réttur íþróttafélag á póstnúmerum sem gerir það einhvern veginn að verkum að það getur enginn stíðan inn og sagt bara ef þið að gera þetta illa sem aldrei svona áhugavert út frá svona sósialískum sjónarmiðum skilur mig að því að fólk heldur að þetta sé einhver sósialismi sko heldur að þetta sé rosalega gott að nú fá allir krakkarnir tækifæri að því hér bara hverfafélag með mismunandi hefð mismunandi áhuga frá fólki mismunandi kúltúr og svo frans og frans bara áherslutnar sem fólki hefur til að stýra þessu og svo allt innu bara eitthvað félag sem að þú veist, fær hérna 109 seljakörfið sem nú aðeins flottara körfið sko og sér 111 og hérna og þú hugsa sig að með þér bara enda sko þegar við erum komin hérna inn það þurfti ekkit rosalega mikið fyrir sko íringana einhvern veginn til þess að sætta sig bara einhvern veginn við þetta ég meina ég var að heyra nýja stuðningsmannalag íringa og þeir tala bara 109 núna það bara í nýja læginu þeirra en það hefur heldig gott að geta notað húsið en ef þú búin að missa húsið þá er enginn til að berjast fyrir þennan hóp af því að þetta er bara að vinna meikar þetta eitthvað sens? Já, er þau eitt varandi hérna Gunnar, meikar þetta eitthvað sens? Já, þetta kemur Þetta með valkostina hérna varandi hvað innflytjendabörn vilja og það var gerða eitthvað könnun og ég hef heyrt hérna fólk í borginni tala þetta og þá var það eitthvað þannig að ég svona gegnum árin þá hef ég alltaf verið að kíkja á hérna svona annan, þriðja, fjórða og fymta flokk í Leikni til þess að gott að maður geti séð þar umbreytinguna á hverfinu. Og það kom mér óvart, ég hef ekki gert þetta í 3 ár heldig, kom mér óvart hvað hérna komu seint inn og lítið einflýtendabönn. Og þá fór ég að velta fyrir mér sko er það þannig að við erum með eitthvað fótboltafélag eða körfuboltafélag eða eitthvað og svo koma hérna innflytjendabörnin inn og þeir bara upplifa sig ekki velkomin, þetta eru okkar klúbur hérna sem að þau eru með og þannig að þau komi síður inn og taki þátt, ég var að segja þetta við eitthvað í borginni, þá var satt já, þú er átt að þau hafa ekki áhuga á þessu, þau hafa áhuga á, það var eitthvað satt taekwondo við mig og fleiri þar sem eru svona einstaklis íþróttir. Og ég spurði á móti, já, en það ekki bara dæmi að sko félagsheildin, hún, hérna, að fólk upplifi sér náttúrulega, við þekkjum það öll að þú getur farið inn á einhvern klúb þar sem þetta ekki velkomin. Þú ert ekki velkomin á þingum körfuglaldi sambandsins alltaf. við skynjum það alveg, hvað þá við setjum ekki á móti okkur sko, nei, blessaður, það er ekki alltaf þannig. Nei. Ég ekki þesslega spenntu fyrir það að fara í stjórn KKÍ. það sem þú segir. Nei, það sem ég að velta fyrir mig, sko, hvort að og þá er þetta bara orðið svona djúft, svona menningarlegt og félagslegt og ef við ætlum að byggja félagi, þá verðum við að byggja félagi frá grunni sem ég minnst þú verað svolítið að tala með skátahöfðingjan og svona, það að vera, þú byggjur félagslegt kerfi út frá sko félagslegum svona ábyrð, ekki á glærusýningum. Er það þannig að þó svo við séum með starfið þarna, þó svo að íþróttafélagi síðan þarna að þá er ég sem kannski pólskur drengur árið 2005 ekki alveg velkomin enn síður sko hérna í dag ef ég frá Palestínu eða er það fannig? Já, sko því ég að horfa til dæmis á Leikni strákan sem er fótbolta þar þá veit ég nú eiginlega ekki hvernig Leiknir gæti ekki ætlað að taka á móti sko ef ég Og ég er alveg viss mér ætla að gera það. Ég hef bara hort á þetta úr mikill í félag. Já. Og ég hef bara að skoða nöfnin á drengjunum sem í liðunum. Já. Og ég var alltaf hissa hversu sko hérna seint kemur áhrifin frá innflytjendadrengjunum. Já. Sko ég var að tala við einhvern daginn þar og ég veit ekki betur en að
það sé bara töluvert af sem sagt, Íslendingum og Erlendu Bergi Brotin sem að fara að spila með þeim til dæmis bara núna. Ég þekki það bara ekki, en hérna, ég get alveg ímynda mér, sko, því að nú ég búin að vera í þessu í 1.5 ár og við, það var reyndar bara verið að tryggja sem sagt Austurbergi fyrir okkur, sko, við erum búin að vera í rosalega mikill óvissa það, en núna 1. febrúar að þá búið að tryggja sem sagt Austurbergið fyrir okkur og við erum einmitt nákvæmlega núna að fara að sita og það líka annað sem að mér langaði að nota þetta tækifæri til að bara auglýsa það við erum að hérna sækjast eftir bara íslenskum og erlendum krökkum bara á sem aldrei bara 4-5 ára og uppur og þá stelpum eitthvað að strákum hérna í þessum yngstu hópum og ég þarf bara aðeins að þetta búið að vera mjög erfitt af því að svo er þetta líka bara, þú veist, hvert getur þú farið þú veist, hvert getur þú farið til þess að ná í krakkana og bara svona síðustu pælingar hjá mér eru bara einhvern veginn að fara í hérna veislurnar og partíin og hitta fólkið sko. Hvernig treði ég mér þangaðin og þú veist, og er ég velkomin þangað og þetta verður allt saman mjög spennandi þannig að hérna að sko að fólk upplifi sig eins og til dæmis að fólk kemur til okkar myndið að upplifa sig eins og það var bara ekki velkomið af því að við erum alltaf með töluvert af ég held að þetta sé 50% hjá okkur sem sagt Íslendingar af erlendum uppruna og svo bara hérna Íslendingar sko hérna já aftur í ættir já þetta er million dollara spurning sko hvernig hérna hvernig fólki að upplifa sig þegar kemur inn og hvar liggur vandinn þarna sko. En svo tökum við til dæmis eftir því að svo kemur inn einhver krakki eða einhver þjóðabroti og þá kannski detta 2-3 með. Þannig að ég held að sé bara of snemmt fyrir okkur að byrja að svara þessu en ég held að 85% af nemendum í fjöllaskóla sé ekki með íslensku sem fyrsta tungumál. Ég held að sé nýjasta tölur. Það hefur þá fjölga mjög rætt, þannig það var sko. Rétt sem að segja áðan að Íslendingarnir sem eru með engan erlendan uppruna, að þeir séu að flótta úr hverjunu. Já, ég nefnilega talaði við eina móður um daginn og hún sagði sko að ástæðan fyrir því að hún vildi ekki, sko, hún faktist að hafa barn í fæðaskóla, hann fær að hafa það í Hólabrekkuskóla og ég sagði bara, hvernig stendur því? Og þá sagði bara, já, hún mun bara ekki læra íslensku þar. Og ég sel það ekki dýrar en ég kefti það. Þetta var bara ástæðan fyrir því að hún velur þetta og má vera þetta svo svona, það má líka vera þetta sem viðhorfin sem eru ríkjandi eða til. Gæti verið. Já. Og þau eru líka raunveruleg. Já, en fólk ég heyri ákvarðanir út frá slíku. Það fólk tekur ekki alltaf ákvarðanir út frá einhverri rannsókn á hvernig staðan er. Nei, en ég meina svo er þetta til dæmis þannig hjá mér að ég get ekki talað bara íslensku á æfingum. Ef ég ætla að skilja mig. Svo var eitt sem var mjög áhugavert. Hérna, ég var að bera út svona bæklinga með æfingunum í Efra Breiðholtinu. Tók allt gamla hverfið mitt hérna og þú veist, ég er bara að borga þetta. Þetta kostar einhvern 100 áskall og þetta er hérna, við höfum þetta á ensku. Og þá bara ekki pláss fyrir meira. Og svo dreifum við þessu út um allt og mestu viðbröðin sem ég fekk voru miðaldra konur. Það voru 5 konur og ég hélt jafnilega að væri allar systur eða það er þekktust allar að þeir hringdu í mig á viku tímabili og voru að bölsótast út í það að við værum íþróttafélagi hverfinu sem værum að senda inn samsett, þessa blöðunga á ensku. Og hérna, og ég það sem þær áttu allar sammeli það tóku þeir reyndar allar rökum, sko. En það fannst þar knúnar til þess að hringja í símanúmeri sem var hann niðri og segja býtu, hvað er það að dreifa þessu á ensku? Ég segi, sko, krakkarnir sem skilja íslensku, við náum þeim. Þú veist, en hvað er með hina, sko? Þannig að það var gamla pælingin sem var tekin hérna sem var bara, já, þú veist, við þurfum bæði að vera það sem að við erum sýnileg og það sem að fólkið er. Þetta þarf að, við þurfum að tala annað tungumál til þess að koma þeim inn, af því að svo þegar að krakkarnir kom inn, að þú veist, þá sita allir með glósubók og ég bara kenna þeim ensku og íslensku. Veist, og ef þú ætlar að vera í einhverju kenna krökkum kritiska hugsun þá þurfum við að hafa vald á tungumálunum og svona.
Þessar fimm systur, þær eru á vaktinni og eins og margir íslendingar það að, það má ekki verða til þess að, þessi blöndun verði til þess að íslenskan gefi eftir og við sem komum með ensku sem annað mál. Það er óeðlilegt að þú sem íslendingur eða segjum að, eitthvað sem er hjá þér sem er pólks stelpa sig að tala við filipíska stelpu á ensku, það er miklu eðlilegt að gera það á íslensku upp í Breiðholti. Mm-hmm. Og hvað finnst þér það? Ég sko tala tölvert við innflytjendur hérna, mm-hmm. en sömuleiti að rauðaborðið sko íslenskur vettvangur. Mm-hmm. Við erum að þýða alls konar hérna, umræðu yfir á íslensku, það er svona hluti að þessu. Og meðal annars hérna, sjónar með innflytjendur fleira. Mér finnst þér algjörlega ríkjandi hugmyndum að eigum að nota íslensku. Að það sé óeðlilegt til dæmis að, pólveri tali við palestínumann á ensku á Íslandi. Mm-hmm. Það sé eðlilegra að við þurfum ekki svona auka mál því að á endanum þá hérna myndum við náttúrulega vilja sjá fellakvörið eftir 100 ár mm-hmm. það sem er íslenska mm-hmm. Jú, algjörlega ekki við hafa það sé bara eitthvað En ég bara velta fyrir mér sko að það stóð aldrei til að hérna að tala ekki íslensku og kenna þeim íslensku þegar við kemum. En þetta er bara svona spurning, hvernig ætlar að ná að því að þessir, bæk, þú meina, maður er ekkert að labba og dreifa hérna bæklingum í hús nema að manni líði bara í, dag, bara líði bara eins og þú vitir ekki hvar þessi kanalar eru til þess að ná, athygli þessa fólks. En herðu, segðu mig, hérna, vildurðu fara upp í Breiðholt? Eða vildi ég bara til að þetta var í bóði? Nei, nei, við sem sagt, þegar við stofnum félagið, þá var þetta gamalt draumur. Því að ég var, ég mann því að ég var í stjörnunni, þá var ég að heyri í íringunum hérna í kringum 2014-15, hvort að við getum ekki bara farið þarna uppbyttir og, verið með eitthvað útibú eða eitthvað sko. Hérna, bjarsýrna alltaf stjörnunni að fara upp í Evrópuholt. En kveikjan af þessu sem að varð síðan að Aþenu er viljið þinn til þess að, valdefla dóttu þína svo hún hérna geti svolítið bara frá sér ömulega kalla, kallakultúr geti hérna verjana. Á það sama við innflytjendur? Er það langaði til þess að... Já, ég verð samt að segja eitt sko, varandi hennan kallakultúr sko. Það er eitt sem að ég er búin að læra á þessir vegferð sko og Og það er alltaf að tala um feðraveldið og allt þetta. Ég á ofboðslega erfitt með að, kvitta undir þetta sem eitthvað svona feðraveldi að því að mesta hindrunin sem við lendum í, til dæmis bara því ég fæ inn einhverja stelpu og, ég er með einhverjar hugmyndur það bara svona gildismat hennar og þeirra sem standa í kringum hana að því að hún verði síðan meistrahlós leikmaður sem einhver nennir að fjallum og horfa á og jafnvel borga meira fyrir heldur en kalla megin og mestu varðhundar feðraveldisins þá eru þá mæður Það held ég að koma ekkert þeim óvart sem að, halda þessu hugtaki á, lofti, þetta er ekki þannig að það er, þetta er kerfi sem að allir innan þess eru að, viðhalda Já, mér finnst bara alltaf Fáir að raunulega reyna að fella Já, mér finnst þetta alltaf miklu meira samt vera bara svona ákveð Þetta persónlega Nei, ég tekið ekki persónlega sko. Mér finnst þetta bara Þetta er að vera að benda þig Nei, sko, að því að í byrjun sko, þá talaði ég alltaf bara svona ég er bara tilbúin að bera mína ábyrð og ég sagði bara já, ég er bara kallremba í bata og, svo var svo áhugavert að finna það sko, að, og kannski er þannig að þegar þú byrjar með stelpuhóp að þá er það þannig að kallarnir þeir fara ekki að pappatnir þeir svona svona að meðaltali fara ekki að sína þessu áhuga eins og þeir upplifa sko þegar drengirnir eru að spila fyrir en þeir finna að þetta sé orðið svolítið svona kallalegt sko nú átaldið að taka á því sko, nú átaldið að keppa, þetta er hætt að snúast bara að vera að flétta sig og stelpurnar að vera saman og og hérna og ég, skil það en mér finnst samt svo og þá fór ég tilbaka og hugsaði býtu, er það karlagt til dæmis að vera aggressífur af því að þú veist, eða skilur hver að fara aggression þú veist, mikið að aggressífist að fólki síðan þekki eru, konur sko. Og ég er svona alltaf ég er svona að fara með þetta einhvern veginn fram og tilbaka Og mér fannst þetta oft einhvern veginn, eins og til dæmis bara, ef ég myndi sitja með
20 foreldra og segja hérna, heyrðu, ég ætla að taka stelpunar ykkar, þjálfa þær og mantran verður taka pláss, láti sér heyra óhrættar við að sitta sinni einn standar eða sko, sitta sinni einn standar og óhrættar við að sitta hérna, að gera mistök þá myndu allir kvitta undir það svo bara þegar við mætum og bara það að vera að droppa einhverju medalíum og þú bara finnur það að þú verður alltaf óvinsall í einhvern smá tíma eða þú ert ekki partur af hérna klaninu lengur og eitthvað að þá eru það mæðurnar sem að í raun og eru bregðast sko harðast við og pappadnir ofta tíðum bara þeir sem eru nei, kýlum bara á þetta, keirum stelpunnar í gegnum þetta og kannski og hafa mæðurnar reynslu hvaða getur kosta konuna að hérna fá karlaveldið á móti sér þannig að þær verða fullar af vendunar tilfinningu og vilja þakka niður við getum farið alveg langt í þetta sko, við getum farið og rifjað upp sögur þar sem að dætur komu til mæðra sinna eftir að hafa verið nauðgað og mæðurnar ráðlega að gera ekkert sko þannig að þær vissu bara hvað það myndi kosta þannig að þetta flókið mál en ég er að þú ert hérna þú ert ekki feminísk baráttuhetja Ég held það nefnilega, ég er rosalegur feministi sko, ef að feministi gengur út á það að auka virði kvenna og virði og hérna virðingu. Ég get ekki... Og gefa þeim kost á að heiga þá bara þú sjálfur. Líka. Bara 100% sko. En það sem ég var að spurja að því að sko, rótin að þessu var eins og þú varst að lýsa hérna dóttiðina og þú þekkir hennan heim sem svolítið anstekilur. Á það sama við innflytjendur. Þurfa þau sömu valdeflinguna og konur til þess að svona, hvað við segja, bara lifa af. Já, af því að ég held að í grunninn til dæmis sko að, ok, af því að ef við tökum bara íþróttina körfubolta per se, sko það sem kemur þér að þessari hurð sko, er náttúrulega bara fagleg færni. Þannig að bara til þess að þú sett bara gjaldgengur inn í einhverju umræðu og til þess að þú getir komist á einhvern stað við tökum þess að bara konur í hérna atvinnulífinu. Ég meni, ef ætlum að sitta sko kynja kvóta en þú ætlar ekki í raun og verið að undirbúa konurnar fyrir það að vera stjórnendur. Þú veist, þú ætlar bara það vantar bara þetta sem ég verið að segja á hann, bara að þú þarft að taka pláss og þú þarft að standa með sjálfur og sitta þér inn standart og allt þetta og ekki óhrætt við að vera óvinsæl þegar þú tekur ákvarðanir út frá hjartan og allt þetta að þá getur þetta aldrei gengið þannig að ég er bara alltaf að reyna að taka fókusin á og halda sko mín trúabrögð ganga bara ofboðslega mikið út á það að þessi þegnar þessa lands að þau fái sömu tækifæri til þess að auka virði sitt. En innan þessa heim, sko, einhverjandi hljómar þetta eins og við lifum í heimi það sem er svona alfakallar stjórna og þetta er allar reglurnar smíðar í kringu þá. Ef þú ætlar að lifa af og komast á toppinu þeim heimi þá verður að hegða bara eins og alfakall, þóttu sétt kona og þóttu sétt yflitinni. En hvað meinarum við því? Haga er eins og alfakall. Þú ert bara að fara í gegnum þetta í gegnum baráttuna. Já, það sé til einhver svona kvenleg gildi sem að einhvern veginn geta bara sörgumenta hlutina. Þú hafnar því? Já, ég meina, þú veist... Þú hefur heyrt andmæli við svona þínum aðferðum sem að snúa svolítið það, að konur hafi bara til dæmis félagskapur kvenna sem áttu að tala að vera að flétta sig og inn í búningsherbygginu. Það bara hefur miklu meira gildi fyrir sko þroska konunnar heldur en þessi hérna landgöngu hérna liðsæfingar hjá þér. Heyrðu, hefurðu þjálfað hérna litla stelpur? Nei. Sko, og þetta var nefnilega geggjað sko. Þegar ég, sem sagt, sko, ég er alltaf að gera tilraun á börnum og hérna það verði allir bara að gera tilraun. Það er ekki mála að gera tilraun á börnum. Þú tekur bara svona yngri menta lítil skref og svo ferð alltaf lengra og lengra og lengra og svo bara ferð alltaf inn átt á því að sko krakkar hérna til dæmis bara þau skilja allt sem þau tengja við. Einhver geti sagt að þú verður að sko hvað heitir það grúma Þú verður smátt og smátt að færa til mörgir. Hætti þessu kjafta. Ég er bara að bera á þessu. Já, ég veit það. Þú er reyftið á þessu. Já, en sko, að grúma, sko, það er bara einu sem ég er að tala Ég er bara til dæmis þetta. Ég fæti minn stelpur. Því ég hitti hérna, þetta er alltaf áhugavert, ég hitti
Ég heiti Möggu Pálu hérna þegar við vorum að droppa. Nei, þegar myndin kemur út hérna á sínu tíma. Og hún, sko, ef ég skil hjallastefnuna rétt að einhverju leiti, þá gengur hún daldið út á það að stelpurnar eru teknar út fyrir sviga og þær eru hérna, já, þetta sem látum hana. Þær eru sem sagt teknar út fyrir sviga og þær eru svona 6-7 ára, það svona rehabilitated. Bara til þess að geta síðan verið og tekið þátt í það, vera til dæmis inn í bara bekk með fullta strákum. Og ef ég skil þetta rétt, þá virðist þetta vera þannig að bara leið og stelpa hún 6 ára gömul, að þá er hún strax, og ég held að hjallastefna kallið þetta bleiku slíkjuna, að þá er strax komið inn það sem að fólk svona, sem að hefur með þessa hluti í flimtingum, þessi kvenlægu gildi. Þannig að þegar ég með stelpurnar í Garðabænum, þá ég búin að vera með þær í 2 ár og ég hugsaði bara, ég ætla að gera tilraun með þær og ég ætla að þjálfa þær eins og ég hef alltaf þjálfa stráka. Það gera nákvæmlega sömu kröfur og ég var bara, þú veist, ég sat bara í meditation og ég hugsaði bara, þetta ekki stelpur, ég var að takast á við raun og veru, sko, hvað á að segja, svona fordóma mína, sko, hvað stelpa og hvað strákur og alltaf. Og ég fór bara inn og það var rosalega auðvelt fyrir mig af því að dóttir mín partur að þessu og mér langar bara til þess að hún fái tækifæri sem allir strákar sem ég hef þjálfað. Herru, svo gerist það að það eru einhverjir hópur að neini sem að svona því að ég gerði rosalega kröfur. Ég hef með 3 æfingar í viku, klukktíma æfingar í viku og ég vildi að allir æfðu sig heima í 10 mínútur í dag að dripla. Og þeir sem fylgdu þessu, þeir byrjuðu að ná árangri og svo eru aðra stelpur sem bara fannst eins og þær getur bara ráðið hvenær þetta mæta á æfing og svo leiðis ég sagði, þetta er liðsíþrótt og ég vil bara þarna eru strax komin á hverjum gildi sem ég vil kenna. Svo gerist það að stelpurnar sem eru farnar að detta aftur úr og parkiti hjá mér bara kennslustofa mín að það vildi enginn vera með þeim af því að það var ekkert að halda áfram í námsefni. Þannig að ég var með 21 stelpu og það voru 2 vellir og 2-4 manna liðs í einhverju megin. Þannig að ég fæði þessa frábæru hugmynd sem bara, hverju gerum við geitt? Okkur bjóðum við ekki upp á, þú veist, my way, hérna, gamli þjálfarinn sem allar að gera þetta bara svo með strákana og svo hitt sem að bara svona, þú getur bara mætt í salin og leikir. Ja, bekk og tossabekk. Ekki tossabekk, vegna þess að þú getur ekki stilt þig þannig upp þegar þú velur í hvort bekkinn þú ferð. Það eru tossabekkurum var þannig að þú hafðir ekkit val, þú tekst bara engun. Af því að hjá okkur snýst þetta ekki, ég nefnilega stundum verið sakaði líka sko elitisma sem er sko þarft að segja ýmislegt mig, en elit þjálfari er ég ekki. Við erum komin svolítið lista yfir hvað þú hefur verið sakaður um. Ég sakaður alltaf skratta, sko. Og svo er það sem þannig, ég vil sem sagt skipta hópnum upp svona. Svo er haldin foreldrafundur og þá voru reyndar aðrar pælingar, það voru einhverjir sem sáu það. Það voru í fyrsta skipti sem svona foreldrarnir voru ekki sáttir við eitthvað sem ég var að gera. En það eru sem sagt 4 fjölskyldur sem voru ekki alveg tilbúin að kvitta undir þetta. Og ein af þeim fjölskyldum mætir með rannsókn tíminn og segir, Brynjar, þú verður átt á því að stelpur eru í íþróttum út af öðrum sem sagt gildum. Og ég sagði bara, hvað kjaftaði það? Og hver eru þau? Jú, sagði til, það sýnir sig bara hér að stelpur eru vilja frekar vera taka þátt í sem sagt, sko félagslegi þátturinn skiptir meira máli. En ég segi sko, en býtum við, ef þú tekur framtíðamöguleika þú veist, tekið mögulega og hvernig þú getur nýtt þetta til þess að koma bara framfæri og svo fram sem framvegis, kröfunar og allt þetta í burtu, auðvitað skorar þetta herra. Vegna þess að sko tilraunin sem ég er í raun og verið að gera er bara að leggja ofur áherslu á það að við séum að bæta okkur hverju einasta deg og það skiptir engu máli hver þú ert. Þú getur labbað þeim með störfót og pappiðinu sjóræningi og við erum að fara að þjálfa þig eins og þú sért bara $1,000,000 prospect. Og það er ef þú skoðar þetta hjá okkur, það er það sem þetta gengur út á. Og eftir einhvern smá tíma þá muni allir segja bara að ég ekkert skrýta þetta lið vinnur þegar þetta með bestu leikmennina. En það er náttúrulega bara því að fólk hérna, þekkir ekki söguna. Þannig að þetta eru til dæmis tilrauninnar sem við vorum að gera og tilraunin sem sagt að halda áfram að finna til dæmis samkeppni við hæfi. Þannig að stelpurnar eru svo góðar síðan á ákveðin tímapunkti að við ákveðum að fara í strákaflokkin. Og það er tilraun sem ég er að gera. Og eitt sem er mjög mikilvægt að koma fram í öllu þessu var það að ég leit aldrei á þetta sem
einhverja feminíska baráttu að stelpur ætti að vera bara stelpur og strákar ættu bara alltaf að spila saman vegna þess að þegar að stelpurnar farið sína að vinna strákarliðin þá varð allt brjálað og ég fekk nokkrar mömmur á mig sem voru alveg brjálaðir yfir því að litli strákurinn þyrst að upplifa þessa niðurlæðingu sem var að tapa fyrir veikara kynnu og út frá þessu verður allt vitlust þetta eru byrjunin af undirrótinni vegna þess að Þegar að þú getur ekki stoppa þetta lið frá því að niðurlægja heilu stráka torfurnar, að þá þarftu náttúrulega bara að taka niður mannin sem bara lætur ekki segjast. Þannig að sko tilrunin gekk síðan út á það að halda þessu áfram, þanga til að þær eru orðnar 10 ára gamlar og körfnallt sambandi segir þið megið ekki lengur gera þetta, en samt eru stelpur með að samtspílinn á mótunum bara eða eru uppfinnlegar efni fyrir stráka sem vantaði inn í þetta. En það sem mér fannst áhugavert við þetta var sko að því að við erum að tala, sko, sko eitt að gera tilraunir og annað var í raun og veru bara þetta að ég var alltaf að lýsa eftir sko ég var alltaf að byggðum að fá svar og ég sagði bara ok, flott, fína reglur en af hverju, hjálpiði mér að skilja þetta vegna að þegar ég horfi á þetta þá sé ég það fram að kynþroska þá rosa lítill munur en þegar ég sá einhvern mun þá fannst mér hann fyrst og fremst vera félagslegur að því að stelpurnar eru endalust aldar upp við það að vera tilbaka vera passívar fyrirmyndirnar þeirra sem eru þá mæður eru ekki að taka þetta plás eru ekki að hvetja til þess að fara þarna inn og svo framvegis og framvegis þannig að spurningin var alltaf born eða built þú veist, er þetta líffræði eða er þetta partur á kúltunum og þarna lágu í raun og veru þessar tilraunir mína því að eitt til dæmis sem ég gerði fyrsta skipti og þetta er aðeins teki fyrir í myndinni þú sást myndina var það já, að Það er rosalega mikið talað svona passive aggressiveness og drama í stelpuklúbum. Og ég held ég geti bara fullir það hérna, þó ég ætla að passa mig á því að vera ekki að alhæfa með einhverja svona hluti, að það eru allir sem hafa þjálfa stelpur og strákar sem þetta segja bara þetta er bara allt annar kultúr. Ég hugsaði mér, hvernig getum við minka þetta passive aggressiveness og hverjir eru að fara að mæla það og ég bara að segja það eru bara mæðurnar og aðrir sem kom í heimsókn að sjá þetta. Veistu hvað lykillinn var í því? Lykillinn var í því að þegar stelpurnar byrjuðu að debatta, rífast, takast á, jafnvel slást, að þá var þessu bara svolítið leift, þetta var ekki stoppað alveg í fæðingu. Og þetta var bara svolítið leift og þá var meira bara svona já, að þegar það eru svo miklar upplýsingar í aggressioninu. Þannig að í staðin fyrir að drepa þetta bara alveg í fæðingu, leifa þess aðeins að koma upp og reyna sérna að rýna í þetta, fara sérna út og prósessa þetta aðeins. Og hópurinn var orðin alveg ótrúlega þéttur og sterkur og það er einhver sem myndi segja bara, já, þetta er bara Brynjar bæjast með sjálfum sig og allt þetta. En þetta er ég búin að gera tilraunin með aftur og aftur og aftur og aftur. Ég myndi aldrei nokkuð tíman vera með eitthvað strákalið þar sem að strákar myndi bara þú veist, útúða hvort öðrum og slást og eitthvað og ég myndi ekki stoppa það alveg í fæðingu, en ég þarf ekki að hafa áhyggjur af því að ég bara taki hérna hvað maður að segja svona frumkvæði til þess að láti sér heyra og svona og þetta er koma með það heiman já, og svo þegar maður fer að velta þessu fyrir sér og ég segi sko, eins og ég búin að vera byðja hérna, að ég fengi rosalega gaggrinni til dæmis úr Háskólanum Reykjavík Og ég hef búin að vera að lýsa til dæmis eftir því bara að fá að mæta þarna uppbyttir og ræða þessa hluti við akademíuna sem að nota bene eru bara varðhundar einhvern veginn fyrir Laugardalinn. Af því að sko, þú býtur ekki höndina sem að fóðra þig, sko. Af því að það er náttúrulega fólk sem hefur bara alls konar haga því að vinna fyrir þessi sérsambönd og allt þetta. Sambundin. Þannig að það verður engin alvöru, það verður ekki debatt og menn, ég meina það er félagsfræði prófessor uppfrá sem sagði sko ef ég þyrst að kynna mér öll málin þá geti ég aldrei tjáð mig á samfélagsmiðlum og maður bara býtu, er það ekki þess vegna sem þú verðst í einhverju akademisku umhverju? Er það ekki aðdi við Viðar Halldórsson? Víðir? Viðar Halldórsson? Sko, hann er aldrei hann er alltaf einhverjum skotgröfum vill aldrei mæta mig hvernig væri að við myndum taka hérna þú myndir bjóðum heimsókn við fáum í heimsókn og leið okkur að battle it out sko. Hann myndi ekki þora sko hann myndi ekki þora ég er að egnónu herðu, spurningin var
einhvern veginn byrjar þetta á því að þú ert að verja hérna dóttir þína fyrir hérna hostile heimi. Karlavildin, þeirravildin. Á það sama við innflytjandi. Það ástæðan fyrir því að þú vilt vera upp í Breiðholti. Að þú telur að innflytjendur þurfi á sömu svona uppbyggingunni að halda, svona sjálfstyrkingunni, að taka pláss, láti sér heyra, setja sér markmið, komast þangað. Sko, ég held að allir þurfa á þess að halda, sko, þegar öll eru botni kvöld. Ég held að hérna ástæðan fyrir þetta fer bara rosalega vel saman, eru vegna að þeir sem eru að taka þátt í þessu verkefni gera sér grein fyrir því að þetta verður rosalega vinna. Og að því að við erum til í þetta, þá bara mjög gott að slá tvær flugur í einu höggi. Og ég held að þetta sé, sko, frábært tækifæri ef við fáum, okkur vantar smá stuðning. Frá borginni. Ég bara samtal og ég bara koma til. Þetta kallar hann til þess að geta haft félagsþjónustu og eftir krakkunum að koma og læra það heima og meður að býða þér aðeins ekki verið. Þetta væri, sko, þetta væri, hérna, já, þetta myndi skipta öllu, sko. Og bara menn, hérna, sko, að því að þú ert að reyna að fá svör og þú fær ekki svör. Þetta er alltaf sama sagan. Þetta er alltaf bara það að vera að þæfa og ignora. Mm. Og ég skil þetta ekki. Hvernig þú getur verið í einhverju svona opinberu jobbi og ætlaði ekki að tala við, hérna, þagnana, sko. Nei. Stundum finnst manni og ég held að allir sem að búi í borginni upplifa að, svo veist, að það sé eitthvað vandamál með sorpu og það er vandamál með stræt og það er vandamál með götusópun og allt þetta. Og svona, ég held að sé bara ríkjandi tilfinningum að sko, sé eitthvað svona fjarlægð að, hérna, að borgin sé ekki þjónustu fyrirtæki. Ný viðtekin borgarstjóri talar eiginlega svona þess að verkefni borgarinnar sé bara að veita meiri þjónustu og vera nær fólki hvað fólki vill og eitthvað svona. Og þannig að það er bara svara gagnrýni sem er þessu. Þegar þú ert að lýsa þessu að þá hljómar þetta svona að við þurfum að efla félagsheldina upp í Breiðholti og þá sé ekki leiðin að tala við þig eða aðra og reyna að búa til og rækta það sem að reynið allt og haldið því sem gott er eins og sagt er, heldur hættið til þeim sem að taka ákvarðunum að fara kannski til Newcastle og okkur ráðstöfnum hvernig það er og flytja inn eitthvað töft eða hvað það hétt, eitthvað slíkt. Við sjáum þetta þegar það var að vera að skipleggja borgarlínu, það var aldrei strætófar þegar voru aldrei spurður að einu en einu, heldur var alltaf verið að bara fara að skoða hvernig þetta er að einhversar annar staðar og þannig að sumileiti er þá eins og ákvarðanir sem teknar okkur svona lægi sem er eiginlega bara svona lost in space, sko. Er það svona... Já, af því að ég veit hvergi, sko. Ég man til dæmis eftir því núna í síðustu hérna borgarstjórnarkosningum að ég elti dag á röndum, sko. Og þetta er til dæmis þannig að hérna þegar hann fyrir upp í Breiðholt að... Já, bara hins og? Já, og eitthvað svona... mæta einhvern svona borgarafundi eða eitthvað svoleiðis eða einhver samtali við íþróttafélögin og við vorum náttúrulega með hérna þá starfsemi út á Kjalnesi að þá var okkur aldrei boðið sko og við vorum náttúrulega í samfloti með Leikni og vorum í samfloti við hérna UMFK þannig að við raunum við bara mætum ég bara mæta á staðinn og ég segi bara hérna ég á að vera hérna á þessum fundi og þá er það bara eitthvað svona, já, ok og svo er ekkert samtal sko, ég hitt hann niður á tjörn fyrir einhverjum árum síðan, gegnum hérna Hrafn Jökuls og hann kom þeim fundi einhvern veginn á og ég er búin að hitta manni þrisasinnum og hann er þetta hættu núna en ég hef aldrei átt samtal bara situr og hlustar og það glósað eitthvað og svo bara ég ætla að hafa samband og svo er ekki að hafa samband og er bara eitthvað svona já og mann er bara líður eins og maður sé að tala við einhvern robot með Lena Mike að því að svörun sem maður fær tilbaka eru í engri tengingu við það sem maður er búin að vera að segja. Og þetta er máli, sko, pólitíkin er að passa sér svo rosalega því að bara gera ekki neitt, að því að við gera ekki neitt, þá heldur við gera ekki neitt mistök heldur. Og þetta, þín tilfinningar, þetta á ekki bara við borgina, þetta er svona einhver vandi í samfélaginu okkar. Klárlega, þæfa og ignorant, sko, bara afskiptaleysi. En er þetta líka það að hérna... svona eitthvað svona virðingaleysi þeirra sem taka ákvörðun fyrir svona starfi sem þú ert að gera og sjálfbóðlegaðir sem eru kringu því og alls konar fólk sem eru að gera eitthvað og kannski vantrú á því að samfélagið sprettir út úr því sem að kemur út úr samfélaginu? Sett aftur. Að samfélagið spretti og vaksi innanfrá út úr því sem er í gangi þar þannig að kannski þeir sem eru að taka ákvarðanir við tala ekki um það sem er fjárveitingavaldið ættir náttúrulega fyrst og fremst að íta undir það sem er til
í svona í anda þess að láta þúsund blóm blómstra og reyna allt og halda því sem gott í staðinn fyrir að vera alltaf að koma með einhverju svona lausn. Þetta kom svolítið stert fram, við vorum með mikla umræði hérna skólakerfið eftir písakunnina og það kom svo stert að þeir sem að starfa inn í skólakerfinu að þeir voru eiginlega að segja og ég held að OECD hafi minnst að tekið undir að í guðsbænum ekki koma með nýju stóru stefnuna. Haldið ykkur bara við ykkur eina stefnu og reyna að rækta hana og reyna að gera eitthvað. Þú veist, í staðinn fyrir að halda lausnin sé alltaf svo að breyta sko kursnum einhverstaðar langt fyrir ofan sem er kannski engu samingi við sko starfið sem á sér staðinn er í. Þannig að þetta bara orðin svona ríkjandi tilfinning í sko samfélaginu okkar. Já, og svo er þetta aldrei þannig sko, ég hef verið rosalega lélegur svona með það að vera aðeins að horfa í kringum mig og reyna að rýna í það hvað í gangi bara einhverjum öðrum stigum samfélagsins sko. En það sem er bara áhugavert er að þegar þú til dæmis ert að díla við borgina og það sem ég er að ímynda mér er bara ef þetta er svona á öðrum stöðum eins og ég er að upplifa þetta, þá býð ég ekki í þetta sko. Þú veist, þetta er eiginlega galið. Og þá hugsa ég með mér, eða byrju, hver er ég að fara að mæta eitthvað að rífa kjátt? Því að þetta er raunverið fyrsta skipti, þessi þáttur hérna núna. Ég er búin að fara í alls konar podcast og svona. Ég er alltaf að reyna að passa mig á því að, sko, mantra mín hefur alltaf verið einhvern veginn ekki vera að rífa kjátt yfir einhverju sem þú ert ekki tilbúin að vera að vinna í sjálfur. Og helst ekki vera að væla. Þú veist, bara farðu í þetta. Svo náttúrulega þegar maður er búin að vera í þessu í nokkur ár og maður fer að velta fyrir sér sko, býtu, hvernig stendur á því að það eru spiltir stjórnmálumenn? Hvernig stendur á því að það eru vanhæfir stjórnmálumenn að núti? Þá hlýtur það náttúrulega líka bara að vera að því að það er svona góð manneski eins og ég. Ég skil sviðið bara aukt fyrir siðblindingjana og þá sem nennar þessu ekki og eru bara í einhverju framapoti til að taka þetta. Þannig ég er svolítið verið að segja við sjálfan mig og hérna og mér finnst ég sjá þetta líka dalti í kringum mig, sko, allir þeir sem ég treysti best í að gera svona hluti eru bölvaðir aumingjar að einhvern veginn að stíga fram og gera eitthvað. Skilurðu mig? Nei, ekki alveg. Það slæst enginn við svín að því að sko, það verða allir skítir og svínið fílara. Það er dalti svona fílingurinn sem ég er að fá. En ég hugsa bara mér, hvernig væri bara mæti út? Ég get alveg rifið kjaft, sko, ég get alveg farað þarna út. Og svo er annað áhugavert að alltaf þegar við höfum fengið einhverju framgengt, þess að til dæmis þegar ISI neitaði að stopna félagið að þennu. Það er bara rosalega spilt dæmi sem við tökum, að eða hefði ekki fyrir það að einn af hérna, okkar fólki fór í útvarsþátt og hamaði staðin, þá bara allt í tveim viku setna. Þá er það bara komið í gegn. Þannig að þetta virðist vera einhvern veginn leiðin. En ég veit ekki hvað ég var að svara spurningu. Nei, það er ekki bara að segja það að ef við ætlum að hafa almennlegt samfélag hérna hjá okkur, þá verðum við hvert og eitt okkar að taka hérna, þátt og við mótum meðal annars samfélagi með því að tala opinskátt um hvernig hérna, hlutinni líti út gagnvart okkur. Þannig að þú þegir bara alltaf yfir því, þá ættir auðvitað að styðja hið vonda samfélag. Já, ég áttaði mig líka bara á því fyrir ekkit svo löngu síðan, sko, að líðræði, ég hef aldrei pælt í því, sko, að líðræði á ekki að vera stjórnarfar prúðmennsku, sko. Og það var einhver sem kendi mér það og ég sagði bara, ja, meika svolítið sens, sko, að því að prúðmennska er náttúrulega bara, fer svolítið eftir því hverjir eru við stjórnvölinn, sko. Þeir draga línurnar, þú veist, hver dró línuna og hvaða hag þjónar þessi lína, sko. Þú veist, hvenær ferðu yfir strikið? Já, nú ertu komin yfir strikið, nú ertu fann að vera dónalöfbrinn, því að þú ert að kalla þetta út hérna og við erum að gera allt fyrir þig. Nú ertu verið að skauta umræðina. Já. Þannig að ekki viljum við það. Herðu, þú ætla að vera áfram upp í Bráldi. Það er stefnan, já. Já. Við lifum þetta af. Já. Mér dettur í hug að kannski ég myndi reyna að fá hérna við rauðaborði fleiri sem eru í starfi þarna frá. Byrja þess að fá svona algjörlega sín og kerfið. Já. Það er gaman að heyra í fólki úr skólakerfinu og sem er að gera ykkur hluti. Já, það er alltaf magna hvað er lítið, sko, ég er alltaf að tala við fólk og það er mikið af fólki sem er að lýsa alls konar áhyggjum sem það hefur eins og að búa að vera dálítið í gegnum tíðina. En þetta virðist vera rosa grunn samtalið og svona þú veist, ég er að tala við hérna, fólk í lögreglunni ég er að tala við fólk í skólakerfinu ég er að tala við fólk í félagsþjónustunum og
og maður alltaf að fá bara einhver svona sjokkrendi dæmi sem maður bara vissi ekkert og hugsa bara með sér býtu akkur ekkert vera að tala þetta. Mm. Og það kannski vegna þess að hérna fólki hérna upp frá ekki að kjósa. Veist það mál? Það ekki með atkvæði rétt. Innflytjendur ekki með atkvæði rétt fyrir að fá ríkisborgar rétt. Nei. Einmitt. Og þeir sem að eru konum ríkisborgar rétt, veist, eru þeir að nota Ég man ekki eftir hérna, slíkri könnun, en það hefur komið fram að þú mátt kjósa eftir sko, 3 ár og það var nú 5 ár held ég að tískipt í sveitastjórnarkosningum. En kosningaþáttakan þeirra sem á kjörskrá, sem eru innflýtendur án hérna, ríkisborgarréttar, alveg ótrúlega dræm mm-hmm. og merki þess að þeir bara upplifa ekki að þetta sé þeirra mál. Mm-hmm. Það til dæmis, þú getur hérna, á 20-stöldinni eftir að konu fengu kostningarétt þá var það mjög lengi að byggjast upp í það að verða jafn mikið nýttur og kostningarétt og kalla. Mm-hmm. Af því að konum það bara upplifðu ekki að þetta væri sitt svið sko, eða að þetta væri stjórnmál sem snerist það, en það snerist stjórnmálin ekkert sko, sjónamið kvenna eða hagsmunni kvenna. Mm-hmm. Það var ekki eins og ný frambóði og það var engi sem að vara það voru bara alfakallandir sem að sáttu og mótu stjórnmálin og konum það bara En það, og síðan þegar þær fara að gera það og þeir fara að vera með þáttöku, þá breytist það og stjórnmálið fara að snúast einhver leiti um hagsmunamál kvenna, um sérstöðu kvenna og annað slíkt og við erum alltaf bara ennþá í þeirri umbreytingu. Mm-hmm. Þannig að það er alveg ótrúlega rámt að fólk segir það að ástæða fyrir því að sé lítil kostningaþáttöka innflýtenda í sveitastjórnarkosningum sé að því að það sé eitthvað að því fólki. Það bara er eitthvað að stjórnmálunum sem að snúa ekki að þessu fólki. Mm-hmm. Þannig að það upplifu bara ekki að það sé skiptir nokkru máli hvað það kýs. Sko. Því það er ekki verið að fjalla þeirra vandamál. Mm. Og þau sjá lítið á framboðslistunum af sínu fólki. Og það er ekki verið að adressa það sem að bitnar harðast á þeim. Þannig að ég held að við erum langt í land með þetta. Já, þetta er áhugavert. Mm. Erðu, hérna, Brynjar Karl, takk fyrir að koma hingað og já, að sömu leiti vorum við að tala um Breiðholtið, en við vorum að tala um allt annað. Já, bara, við vorum að tala um það sem að þarf að gera í Breiðholtinu. Já, það er náttúrulega ekki hægt að tala líka bara um Breiðholtið því að allt lífið upp í Breiðholtið líka. Einmitt. Mm. En bara takk fyrir að gefa mér þetta tækifæri og ég ætla bara að minna á hérna körfuboltann, sérstaklega fyrir stelpurnar. Já, 4 ára og upp úr. Þetta er hérna já, bara koma og kynna sér þetta og það vantar ekkert fleiri íþróttalið sko, körfuboltalið fyrir stráka í hérna, í Reykjavík en það klárlega vantar íþróttafélag sem setur sko stelpunar á oddinn og allar að breyta þessu. Þú veist, og í raun og verið gefa þessum stelpum sko tæki frá því að auka virði sitt og allt sem því fylgir. Já. Ég bara tek undir þá kattningu að ef að hérna, stelpunar og það mæg að einn og eitt strákur slýsast inn hann að allra yngsta honum. Já, sko, því að við erum bara með takmarkaðan tíma, þannig að við ákvæðum að vera með sko línuna stelpum megin Já. Og svo erum við að taka, við erum með held ég held að elstu strákarnir okkar séu 8 ára. Já. En elsti stelpurnar okkar eru bara mistralegu kvenna. Og þetta er fyrir alla í Breiðholti, innfædda og innflytjendur og þetta er líka fyrir bara fólk í Reykjavík sem að vill stunda það sport að keyra börnin sín á æfingar á milli hverra. Algjörlega og það er alveg þess virði. Herðu, Brynjar Karl, kæra þakir aftur. Takk. Herðu, en við ætlum að sitja hérna áfram og halda áfram að skilja samfélagi sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitin verðmætari en annaða og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði.
lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hrífvesnað frá árinu 2021. Sex af hverjum 10 félögum í Eblingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.